Felly, noswaith dda i chi bob yr un ohonoch chi. Fel nes i addo dydd Mercher diwetha, rydyn ni'n mynd i ganolbwyntio yn sylwadau heno ar lythyr Paul at y Rhufeiniaid. A rwy'n mynd i ddarllen reit ar ddechrau y llythyr a reit ar ddiwedd y llythyr. Achos pan mae Paul yn cyfarch i ddarllenwyr yn Rhufain, mae yn mynd ati i sôn am fawreddau Duw yn cyflwyno yr Efengyl i bobl Dduw. Ac yna, wrth y cwt, mae yn ffarwelio â nhw eto drwy roi mawlgan neu mawlwers fawreddog i Dduw. Paul, gwas Crist Iesu sy'n ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw ac wedi i neilltuo i wasanaeth Efengyl Duw. A ddawodd y Duw yr Efengyl hon ymlaen llaw trwy i broffwydi yn yr ysgrythurau sanctaidd. Efengyl am ei fab yn refn y cnawd gan wyd ef yn llinach Dafydd, ond yn refn sanctaidd yr ysbryd, cyhoeddwyd ef yn fab Duw a mawr allu trwy atgyfodiad o farwolaeth. Dyma Iesu Grist yn harglwydd. Trwyddo ef, dderbyniasom ras a swydd apostol, i ennill ar ei ran, ffydd ac i fuddod ymlith yr holl genhedloedd. Ymlith y rhain yr ydych chwythau, yn rai wedi eich galw ac yn eiddo i Iesu Grist. Yr wyf yn cyfarch pawb yn Rhufain sydd yn annwyl gan Dduw, a thrwy ei alwad ef yn saint. Gras a thangnefedd i chwi wddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. A wedyn ni reit ar y cwt, benod 16 adnod 25. Iddo ef sy'n abl i'ch gwneud yn gadarn yn ôl yr Efengyl yr wyf fi'n ei phregethu, a'r genadwri am Iesu Grist, yn ôl y datguddiad o'r dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd maith, ond sydd yn awr wedi i amlygu trwy'r ysgrythurau proffwydol ac wedi i hysbysu ar orchymyn y Duw tragwyddol i'r holl genhedloedd, i'w hennill i ffydd ac i fuddod, i'r unig ddoeth Dduw trwy Iesu Grist, iddo ef y bo'r gogoniant am byth. Amen. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti, Arglwydd, yn bod ni gallu agor dy air di unwaith eto yma heno. Yn bod ni yn gallu edrych ar y llythyr arbennig hwn, llythyr sydd wedi wneud gymaint o argraff ar dy saint di, byth oedd hi ar iddo i dderbyn gynta gan yr eglwys fechan honno yn Rhufain. Cyffwrdd dithau a ninnau heno hefyd o Dduw. Cymer ni a helpa ni i ddeall beth yw y themau mawr yn deillio o'r llythyr hwn ac oddi wrth dysgrythu'r di ar ein cyfer ni. Yn enw Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Amen. Y llythyr hwn, wrth gwrs, yw'r un hira o ran holl lythyrau, Testament Newydd. A mewn ffordd, mae yn lythyr sydd yn adfyfyrio yn ddwysach efallai na'r llythyrau eraill oedd i fewn i'r epistolau, y Testament Newydd, ar themau diwinyddol mawr cyfnod ei awdur, sef Paul, wrth gwrs.
Wnaethon ni edrych ar Galatiaid wythnos diwetha. Ac yn y llythyr arbennig hwnnw, y llythyr byr a dweud y gwir i gymharu ar Rhufeiniaid, mae Paul yn gorfod perswadio y Galatiaid i ymatal gyda'r syniadau sydd yn dod oddi wrth yr iddeweiddwyr a dod nôl i burdeb yr Efengyl y gyflwynwyd gynta iddyn nhw yn Galatia. Mae yn edrych yn y llythyr at y Galatiaid ar thema mawr cyfiawnhad drwy ffydd ac at y berthynas rhwng cyfraith a gras, fel wnaethon ni ystyried wythnos diwetha. Ond yn y llythyr hwn, yn y llythyr at y Rhufeiniaid, mae yn cymeryd llawer fwy o ofod i edrych ar y pynciau mawr hyn. Does dim gymaint o hast arno fe fel petai, mae yn medru myfrio yn eiddfed ar y mater o dan sylw. Mae sawl un yn ysgrifennu am y llyfr arbennig hwn yn awgrymu ta dyma fersiwn agosa Paul at ysgrifennu Efengyl, yn gosod allan yn glir i'w ddarllenwyr yr hyn sydd yn bwysig o ran i credo, chwythau a ninnau ynglyn â'r hyn mae Duw wedi cyflawni yn cyfiawnhau y ddynolryw drwy anfon Iesu, mab Duw yn glidwad i'r byd. Hwn yn anad dim yw'r epistol sydd wedi derbyn fwyaf o astudiaeth o ran yr holl epistolau. Dyma'r darn ei ddyfetaf hefyd o ran diwinyddiaeth Paul. Nath Austin, wrth gwrs, drehilio cryn amser yn myfyrio ar eiriau Paul nôl yn y bedwaredd ganrif. Pan glywodd yn ôl i gofnod ei hun, ei hunan gofiant ei hun, y plant yna yn ware yn yr ardd ac yntau yn bell iawn oddi wrth ffydd, yn gweiddi allan tole lege, cyfod a darllen. Y peth nath droi ato oedd llythyr Paul at yr Rhufeiniaid a gweld yn y llythyr arbennig hwn natur Duw yn achub y ddynolryw ac yn cyfiawnhau y credadyn drwy ffydd. Yn yr un modd, Luther, pan yr oedd Luther yn fynach ac yntau eto yn gofidio yn ddirfawr am gyflwr ei enaid ei hun, yn darllen y llythyr at y Rhufeiniaid ac yn canfod yno ond condemniad, gan nad oedd e'n medru derbyn beth oedd purdeb cyfiawnder Duw yn cael ei gyflwyno drwy'r llythyr arbennig hwn. Mi dderbyniodd yr ias o wybod bod y cyfiawnder oddi wrth Dduw, cyfiawnder Duw sydd yn cael ei gyflwyno yn llythyr Paul at y Rhufeiniaid, nid mwyn condemnio, ond yn hytrach mwyn achub, mwyn roddi bywyd, mwyn agor y ffordd yn glir i Luther fel darllenydd i ddeall nad drwy weithredoedd, ond drwy rad ras Duw yn unig y byddo dyn yn gadwedig, y byddo person yn medru derbyn cadwedigaeth oddi wrth Duw. Pierre Abelard yn yr Oesoedd Canol, mae Efengylau yn ysgrifennu yn faith ar y llythyr arbennig hwn. Hefyd Calvin yn seilio nifer o'i ddysgeidiaeth ef ar y llythyr yma. Ac yna wedyn Karl Barth. Rydyn ni'n gwybod am Barth fel un o ddiwinyddion mowr yr 20fed ganrif yn dod o'r traddodiad diwygiedig. Ac yn yr amser pan oedd Barth yn gyw weinidog ac yn dechrau darlithio
yn ei egeiniau yn y 1990au cynnar cyn y Rhyfel Byd Cyntaf. Mi oedd Bart wedi ei ddylanwadu yn fawr gan ryddfrydiaeth Protestaniaeth ar Almaen o'r bedwaredd ganrif ar 15. Schleiermacher a Hegel a'r Ritschl a'r ysgolheigion hynny. Yr oedd yn ceisio edrych ar y ffydd Gristnogol fel rhywbeth oedd yn sôn am fythau oedd ddim yn medru cael ei dderbyn yn llythrenol llwyr i ffydd yr unigolyn fel bu y cenhedloedd cyn y bedwaredd ganrif ar 15. Ond oedd Bart, pan oedd e yn ystyried y syniadau hynny, hwyneb yn wyneb ar Rhyfel Byd Cyntaf, ac ynta i braidd yn gorddweud, wrth gwrs, gan ei fod e yn swistir niwtral yn medru clywed sŵn y gynnau wrth iddo baratoi i bregethau ar y sil yn y mans ac o gyfer y sil, yn troi at yr Rhufeiniaid ac yn newid i feddwl yn llwyr ynglyn â'r dyliadau oedd gyda fe ynglyn â natur y ffydd Gristnogol, ac yn cael ei gyflyru pan ysgrifennws i esboniad maes o law, esboniad hirfaeth ar yr Epistol at y Rhufeiniaid, i weld yn fama modd i fyw yn rhoi sicrwydd ffydd iddo fe, ac yn rhoi platfform iddo fe mwyn symud ymlaen yn ei ddiwinyddiaeth maes o law. Fi wedi rewi ar y sgrin, atef rhywun ddango, os rhywun yn clywed fi? Pam yn clywed fi? Good, right. Fi'n ofni pan fi'n gweld yn un yn rewi. Felly, mae'r llythyr arbennig hwn wedi chwarae rhan allweddol iawn yn y ffordd mae diwinyddiaeth wedi datblygu. Mae silffodd gyfan wedi cael ei ysgrifennu hefyd yn hermau esboniadaeth y llyfr arbennig yma. Mae un gyda Alun fan'na fi'n credu, o'i flanau. Beth ydych chi to? Pa esboniad sydd ydych chi? O esboniad ar y Testament Newydd gan George Lewis Llanuwchlyn o 1810. Felly esboniad eitha cynnar byddwn ni'n disgwyl yn y Gymraeg ar y llyfr arbennig yma. Wrth gwrs, pan ni'n ystyried y llythyr at y Rhufeiniaid hefyd, mae'n rhaid i ni ystyried cyd-destun y ddadl yma ynglyn â chyfiawnhad drwy ffydd nath gyfodi yn yr 11 ganrif ar 15 yn ystod y diwygiad Protestannaidd. Do, mi nath Luther a Calvin wasgu yn drwm ar y ffaith bod yr eglwys Rhufeinig, yr eglwys Gatholig yn y cyfnod arbennig hwnnw, wedi troi i raddau oddi wrth y syniad taw drwy ffydd yn unig, ffydd yn Iesu, a'i waith gyflawnedig ef y byddo person yn derbyn iachad a chyfiawnhad. Ond mae amryw o ddiwinyddion o'r traddodiad Catholig bellach eisiau edrych a tipyn fwy o fanylder ar cyheddiadau hynny o'r 11 ganrif ar 15, gan ddweud, wel, do, mi oedd gwerthu maddeuebau enghraifft yn mynd gwbl di hwnt i'r hyn yr oedd nifer o ysgolheigion Catholig y cyfnod yn caredu hefyd. Felly, falle bod hi yn ors ymyleiddio i ddweud dim ond y diwygwyr Protestannaidd yn yr 11 ganrif ar 15 oedd yn derbyn yr ddysgeidiau traddodiadol o'r lyfr o'r llythyr Paul at y Rhufeiniaid. Mi oedd nifer o Gatholigion hefyd yn y cyfnod hwnnw
dal i edrych nôl ar ddysgeidiaeth Austin Sant, enghraifft, mwyn deall y llythyr arbennig yma. Mi oedd llygredigaeth, enghraifft, gwerthu maddeuebau yn rhywbeth ar gyrion i'r raddau ar hyn yr oedd nifer o gatholigion y cyfnod yn ei ddysgu. Felly, mae rhaid ystyried cwbl o bethau cyn mynd i gig y llythyr arbennig yma, sef lle roedd Paul arni pan ddaeth i ysgrifennu y llythyr. Mae'n debyg oedd e wedi treulio tipyn o amser yng Nghorinth erbyn ysgrifennu'r llythyr yma. Fel nes i drafod di Mercher diwetha, yn hermau trefen ysgrifennu llythyrau Paul, mae'n bosib iawn ta hwn yw'r llythyr ola y mae mwyafrif helaeth o ysgolheigion yn cytuno ta Paul oedd yr awdur. Fel wnaethon ni edrych ar pethau fel y Colosiaid a'r Efengylau, mae yna beth amheuaeth ymhlith rai ysgolheigion ynglyn ag awduraeth y llythyrau arbennig yna, ond mae pawb yn cytuno ta Paul oedd awdur y llythyr arbennig hwn, a falle hefyd y llythyr olaf o'i eiddo. Gas ei ysgrifennu, siŵr o fod, yng nghaea y flwyddyn 57-58 oed Crist. A hynny, fel ddwedes i, tra roedd Paul yn ysgrifennu yn ardal Corinth, falle yn Cen Creau, sef porthladd dinas Corinth yng Ngroeg. A mae fe yn ysgrifennu y llythyr yma at y Rhufeiniaid, wrth gwrs, lle nad oedd eriod wedi ymweld â'r ddinas. Mae'n debyg bod e'n mynd i ymweld â'r ddinas mewn rhyw 2-4 mlynedd pan mae yn gwneud i apel i Cesar wedi iddo fe gael ei gyhuddo yn Jerusalem o mynd yn erbyn cyfreithiau cyrfyddol i ddewig y cyfnod a cael i ddwyn gerbron i well yno yn Jerusalem a gyntau yn apelio i Cesar ac wrth gwrs yn gorfod mynd maes o law i Rhufain. Mae ysgolheigion ddim yn berffaith siŵr pryd ddechreuodd yr eglwys yn Rhufain, eglwys Iesu Grist. Mae yna gofnod menod 2 llyfr yr Actau, adeg y Pentecost, am ymwelwyr o Rhufain yno yn Jerusalem, ac wrth gwrs mae'n gwbl posib y bydde modd i bod nhwthau wedi'r wyl, wedi dychwel i Rhufain, wedi llenwi ar ysbryd glân, yntau wedi bod yn ligadystion i bregaeth Pedr adeg y Pentecost, a'i bod nhw wedi mynd nôl Siathre i Rhufain a chychwyn yr eglwys yn Fancw. Beth ni yn gwybod yn bendant yw fod yna dia rhwng rhyw 20,000 a hanner cant mil o Iddewon yn byw yn Rhufain yn ystod y 30au a 40au y ganrif cynta. Felly mae yn bosib iawn y byddai nifer helaeth o'r Iddewon oedd yn byw yn Rhufain yn ystod y cyfnod hwnnw wedi cael trwedigaeth oherwydd y cysylltiadau oedd rhwng y gymdeithas Iddewig yn Rhufain a'r sawl oedd yn byw ym Mhalesteina a oedd wedi dod yn Gristnogion yn ystod cenhadaeth gynnar yr apostolion. Rydyn ni yn gwybod fodd bynnag i bod nhw y gymdeithas Iddewig yn Rhufain wedi cael ei taflu o'r ddinas
ar ddiwedd 40au y ganrif, oherwydd yr oedd yna wrthdaro yn Rhufain a mi fydde tramorwyr fel yr Iddewon wedi cael peth o'r bai am hynny. Felly, mae y llythyr yn cael ei ysgrifennu tra bod Nero yn ymerawdwr yn Rhufain. Nawr, rydyn ni'n gwybod maes o law erbyn 64 oed Crist bod Nero wedi rhoi y bai ar y Cristnogion pan llosgwyd rhan heleth o ddinas Rhufain. A gan nad oedd y Cristnogion yn boblogaidd iawn gan nifer o'r boblogaeth Rhufeinig, bu erlyd enbyd yn erbyn Cristnogion yn 64 oed Crist. Ond mae'r llythyr yma wedi cael ei ysgrifennu rhyw 6, falle 7 mlynedd cyn hynny. A mi wnewn ni edrych maes o law ar un darn sydd yn peri tramgwydd hyd yn oed i weinidogion yr annibynwyr, goliwch chi. Geson ni astudiaeth Feiblaidd fel gweinidogion fore Iau diwetha. A mi baratowys dyfryg yr ysgrifennydd cyffredinol yr astudiaeth ar benod 12. Ond wrth gwrs, nath lyged 1-2 ohono ni symud i benod 13 a dechrau'r benod lle mae fe'n sôn am i fyddhau i Cesar a'r awdurdodau dinesig a'r awdurdodau seciwlar a mi ath y pwrpas gwreiddiol yr astudiaeth Beiblaidd ar chwal wedi i ni gyrraedd y benod nesaf. Felly, byddwn ni'n edrych ar benod 13 maes o law, gan gofio nad hwnnw yw prif thema y llythyr arbennig hwn. Felly, mi gas yr Iddewon, a mae'n bosib iawn hefyd y Cristnogion, i twlu mas o'r Rhufain ar ddiwedd y 40au, ond mi geson nhw i gadael nôl mewn yn o fuan wedi'r ymerawdwr Claudius i farw. Felly bydd rai ohonoch chi'n cofio raglen dyledu o'r 1970au a'i Claudius gyda Derek Jacobi yn wario rôl yr ymerawdwr arbennig hwnnw. Mae y raglen gyda Jacobi fel Claudius yn ei wneud mas fel cymeriad digon hoffus, ond mae hanes yn awgrymu nad oedd unrhyw beth o'r fath. Roedd Claudius yn gyfrifol am erlyd yn erbyn lleiafrifodd gan gynnwys y Cristnogion yn Rhufain. Mae Suetonius sydd yn hanesydd Rhufeinig, cwbl o ddegawdau wedi'r cyfnod hwnnw, yn dweud bod rhyw foi o'r enw Chrestus yn achos i'r gwrthryfel oedd yn Rhufain ar ddiwedd y 40au. Dyn ni ddim yn gwybod pwy oedd y Chrestus yma, ond mae'n bosib iawn bod Suetonius wedi cymysgu Crist yr un yr oedd y Cristnogion yn ei addoli a chymeriad penodol oedd yn byw yn Rhufain o'r enw Chrestus. A felly mae'n bosib ta peth o'r gwrthdaro crefyddol yn Rhufain rhwng yr Iddewon a'r Cristnogion oedd yn achos i dwlu'r Iddewon mas o Rhufain ar ddiwedd 40au y ganrif gyntaf. Sydd yn awgrymu, os ta Chrestus oedd Crist, mae hwnna'n awgrymu fod yr eglwys yn Rhufain yn gymharol gryf erbyn diwedd y 40au. Gan gofio, wrth gwrs, bod y llythyr yma'n cael ei ysgrifennu degawd wedi hynny. Felly, gyda hynny o
gefndir, well troi at destun y llythyr ei hun. Mae Paul yn y llythyr arbennig yma yn pwysleisio drosodd a thro bod angen parchu gwerth yr Efengyl sydd wedi cael ei osod yn drysor iddo fe i'w bregethu. A mae'n hynod bwysig hefyd i Paul wrth anfon y llythyr hwn i'r eglwys yn Rhufain bod yr Iddewon a'r Cristnogion oddi fewn i'r eglwys yn byw yn gytun a'i gilydd. Mi oedd yna rai wedi cael trwedigaeth o Iddewiaeth. Mi oedd yna rai wedi cael trwedigaeth o blith y cenedl ddynion. Ac erbyn ysgrifennu'r llythyr hwn yn 57-58 oed Crist, mae'n amlwg fod y sawl oedd yn Gristnogion o dras y cenedl ddynion yn yr Rhufain bellach yn fwyafrif. Oedd mwy ohonyn nhw nag oedd o dras Iddewig. Mae Paul yn galw yr Efengyl yn newyddion da, reit o'r dechrau, o'r bennod cynta, bod Paul fel yr apostol wedi ei neilltuo i wasanaeth yr ewangelion, newyddion da Duw. Duw yw awdur yr Efengyl, ac awdur Efengyl i fab yw Duw. Mab Duw, Iesu Grist yn ceidwad, yw yr hyn sydd yn hanfod i'r Efengyl yma. Reit ar ddechrau yr Efengyl yn y 5 adnod cyntaf, mae Paul yn canolbwyntio ar berson Iesu Grist. Mab Dafydd a'r un sydd yn amlygu nerth Duw drwy yr atgyfodiad. Ac yna yn adnod 16, mae fe'n canolbwyntio ar ei waith ei hunan a'r gwaith Paul fel apostol. Oherwydd bod yr Efengyl y mae Paul yn ei gyhoeddi yn un sydd yn rhoi y newyddion da am iachawdwriaeth i bawb sy'n credu. A mae'r drefn fan hyn yn bwysig, yn gyntaf i'r Iddew ac yna i'r cenedl ddynion. Nid oes arnaf gwilydd o'r Efengyl, mae Paul yn dweud, oherwydd gallu Duw yw hi ar y waith er iachawdwriaeth i bob un sy'n credu, yr Iddewon yn gynta a hefyd y Groegiad. Ynddi hi y datguddir cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd, o'r dechrau i'r diwedd, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn, a gaiff fyw. Felly mae'r thema fawr yna o gyfiawnhad drwy ffydd wedi cael ei ymlygu ar y dechrau. Mae Paul hefyd yn ceisio yn y bennod gyntaf yma i sefydlu perthynas a'i ddarllenwyr. Dyw e ddim yn un abod nhw. Mae fe yn ysgrifennu y llythyr yma yn mynegu i ddyheuad, i ymweld a'r Rhufain. Ar y ffordd, fel welwn ni reit ar gwt y llythyr, ar y ffordd i Sbaen. Dyw e ddim yn mynd ar ei holidays i Sbaen, ond mae fe yn timlo, mae wedi cael ei ddwysbigo yn ei enaid bod angen iddo fe bellach i sefydlu cenhadaeth yno yn Sbaen. A mi fydde mynd trwy Rhufain, sy'n rhyw ddeiparth o'r ffordd rhwng Jerusalem a Sbaen, yn fuddiol iddo fe wrth wneud hynny mwyn cael cysylltiadau, mwyn deall beth oedd y sefyllfa yn Sbaen. Achos hyd y gwn Paul, dos yna ddim eglwys ar hyn o bryd
pan mae Paul yn ysgrifennu, yno yn Sbaen. Mae fe yn ystyried erbyn hyn bod ei waith fel apostol a chenhadol yn Syria a Thwrci a Groeg bellach wedi dod i ben. Mae yn sicr bod yr eglwys wedi cael ei sefydlu yn gadarn yn y llefydd hynny. Mae wedi pregethu mor bell ag Albania ac yn bendant erbyn hyn bod y gwaith yn yr ardaloedd yna wedi bennu. Felly Sbaen yw'r lle nesaf ar yr agenda iddo fe. Di ni ddim yn gwybod os gyrraeddodd e Sbaen. Mae'n bosib na nath e fyth oherwydd iddo fe gael ei arestio yn Jerusalem a'i anfon mewn hialau i Rhufeiniaid i aros i frawf, ac wrth gwrs mae'r traddodiad yn awgrymu gas ei ddienyddio tu fas i Rhufeiniaid yn ystod cyfnod Nero nes mlaen. Ond mae fe hefyd yn dweud, a mae fe'n dweud hyn eto ym Pennod 15, i fod e bellach am fynd i Jerusalem o Corinth, lle mae fe ar hyn o bryd, mwyn cyflwyno y roddion elusennol o ddaeth o ardal Ewrop, o'r ardal Groeg, Macedonia ac Achaia, i gyflwyno i'r clodion Cristnogol yn Jwdea. Ac yno, wrth gwrs, pan mae fe wedi mynd nôl i Jerusalem, mae fe'n cael ei arestio. Mae fe yn ysgrifennu'r geiriau yma, adnod 7 y bennod 1, at bawb yn Rhufeiniaid. A mae hwn yn bwysig achos yr anghydfod oedd rhwng yr Iddewon a'r Groegiaid yn yr eglwys. At bawb yn Rhufeiniaid sydd yn annwyl gan Dduw a thrwy ei alwad ef yn saint. A mae hwn yn holl bwysig. Bod Paul yn dweud, sgwlwch, falle bod chi'n gwmpo mas ynglyn â hyn a'r llall, ond i chi gyd yn annwyl gan Dduw, i chi gyd yn saint, wedi cael eich neilltuo gan Dduw drwy weithgaredd yr Efengyl, drwy waed Iesu Grist, eich ceidwad yn bobl i Dduw gyda'ch gilydd. Mae fe'n gwybod bod mae afrif ohonyn nhw yn genedl ddynion. Lle mae fe fan hyn? O ie, cwni. Yn eich plith chwi, adeg 13, fel y cefais ymlith y reliw o'r cenhedloedd ac yn y blaen. Felly, mae'r ysgol heicdod yn dangos erbyn hyn ta y cenedl ddynion y Groegiaid yw mwyafrif. Mae fe'n dyheu am ei gweld nhw, mae fe'n gweddio dros dyn nhw yn gyson. A mae fe hefyd yn teimlo dan bwysau i bregethu yr Efengyl ymrif ddinas y byd. Mae fe eisiau bod yno ac am dyheu am wneud. Wedyn ni mae fe'n mynd mlaen eto, ni nawr yn ail hanner y bennod gyntaf, i sôn am ddigofaint Duw, yn sôn am y sawl sydd yn penderfynu i beidio cerdded yn ôl cyfiawnder Duw, ac yn dechrau gyda'r sawl sy'n aros mewn paganiaeth. Ond yna, ar ddechrau yr ail bennod, mae fe yn troi y bys sydd yn pwyntio o baganiaeth y byd yn ôl at unrhyw ddarllenydd yn yr eglwys yn Rhufeiniaid sydd yn meddwl i fod e neu hi yn well na gyda nhw. Reit ar ddechrau pennod 2. Yn wyneb hyn, mae fe'n dweud, y ffaith bod y paganiaid, gweitha'r ffaith i bod nhw wedi derbyn datguddiad Duw yn y greadigaeth o'i cwmpas nhw ac yn gwybod
yn reddfol beth ydy byw yn ôl safonau Duw. Mae nhwthau wedi methu, ond wedyn ni mae'r bus yn pwyntio nôl. Yn wyneb hyn, yr rwy ti sy'n eistedd mewn barn pwy bynnag wyt yn ddiesgus. Oherwydd wrth farnu rhywun arall, yr wyt yn dy goll farnu dy hun, gan dy fod ti sy'n barnu yn cyflawni'r un. Troseddau. Mae'n bwysig fan hyn, fi'n credu, yn enwedig pan rydyn ni'n clywed diwedd penod 1 o Rhufeiniaid yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn fel cyhuddiad yn erbyn ffordd o fyw nifer o bobl, a bobl yn pwyntio at y darn hwn yn Rhufeiniaid 1 yn dweud, mae barn Duw yn amlwg yn fan hyn yn erbyn hyn a hyn o ymddygiad beth bynnag yw e. Mae Paul odi yn edrych ar yr enghreifftiau hynny, ond wedyn ni, mae fe'n atgoffa i ddarllenwyr bod busnes da nhw fan hyn nawr i'w gyflawni gyda Duw, bod busnes da ni bob yr un ohono ni yn ein perthynas gyda Duw i ddeall siwt mae fe yn arwain y byd yn ei fab, Iesu Grist. Mae pawb, mae Paul yn dweud ar ddiwedd penod 1, a chydwybod gyda nhw, ryw fath o syniad ynglyn â ddiwdod yn y datguddiad cyffredin, yn deall beth yw da a drwg, neu llai drwy'r greadigaeth, neu drwy cydwybod y galon. Ond yna, pan mae fe'n edrych ar yr eglwys ac yn gweld yn aml iawn nifer o'r un beiau oedd i fewn i welydd yr eglwys, mae fe'n teimlo hefyd bod gwaith dyn ni i'w wneud. Mae rai ysgolheigion wedi edrych ar dechrau'r ail bennod a dweud tar Iddewon yr Cristnogion o dras Iddewig yn yr eglwys sydd o dan o lach yn fan hyn, ond mae'n bosib iawn. Gan ta'r cenedl-ddynion oedd y mwyafrif bod y tŷ yma, y person anelwig yma sy'n cael ei gyfarch ar ddechrau penod 2, gallai fod yn unrhyw Gristion. Beth bynnag boi i tras nhw. Achos erbyn diwedd yr adran yma, wrth symud mlaen drwy bennod 3, pan mae fe'n sôn am neb yn gyfiawn, boed yn bagan, boed yn Iddew, boed yn Gristion o dras Groegaidd, does neb yn gyfiawn, nac oes un penod 3 adnod 10 ac 11. Neb sydd yn deall, neb yn ceisio Duw. Y mae pawb wedi gwiro yn ddi-fydd ynghyd. Nid oes un a wna daioni. Mae yn dweud bod y cyhuddiad yn gyffredin i bawb o'r ddynolryw a neb ag unrhyw esgus ger bron Duw. Mae rai wedi dweud wrth edrych ar y darlun yma, da darlun o dywyllwch sydd yn fan hyn. Ond wrth gwrs, mae Paul yn torri drwy'r darlun hwnnw yn o fuan, pan mae fe'n sôn yn ail hanner penod 3 am gyfiawnder drwy ffydd, am ras Duw yn ymestyn i bob un o'r cyflyrau arbennig yna.
Reit ar ddechrau adnod 21 o benod 3. Ond yn awr. Ond yn awr. Yn annibynnol ar gyfraith y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Oedd Luther, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, yn bicso am yr adnod yna. Am flynyddoedd, pan oedd e'n sôn, pan oedd e'n clywed am gyfiawnder Duw, pan oedd e'n fynach, pan oedd e hyd yn oed yn athro diwinyddiaeth yn sôn am gyfiawnder Duw, roedd e'n meddwl ta rhywbeth oedd yn ei farnu fe. Oedd e. Tan iddo fe weld bod y cyfiawnder Duw sydd yn cael ei amlygu fan hyn yn gyfiawnder erllesad, iachad y ddynolryw. Mae'r Efengyl wedi disgleirio yng nghanol tywyllwch, pechod, yng nghanol ei ogrwydd dynol, a mae cyfiawnder Duw wedi ei wneud yn amlwg. Bod aberth cymod, fel mae adnod 25, neu moddion puredigaeth, neu wrth gwrs yn y cyfieithiad traddodiadol, yr iawn wedi cael ei arddangos yng Nghrist Iesu. Gan ras Duw, adnod 24, ac am ddim y maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynedigeth sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod neu'n boddion puredigaeth neu yn iawn trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder. Dyna beth yw cyfiawnder Duw. Dyna beth welws Luther, maes o law, gan ddangos cyfiawnder Duw yn ddi-ymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fu ar bechodau'r gorffennol yn amser ymatal Duw. Dangos cariad Duw y mae e drwy ei gyfiawnder, nid i ddigofaint, a mae'r cyfiawnder hwnnw ar gael, adnod 22, i bawb sy'n credu. Felly, mi bu raid i Paul i beintio darlun go ddi o sefyllfa'r ddynoliaeth ar y dechrau, ond wedyn ni mae fe'n cynhesu i'w thema, a mae'n dangos yn glir sut mae Duw yn ateb un o broblemau mwyaf y ddynolryw. Mae Paul yn sôn am ddyhyddiant, yn sôn am achubiaeth, mae'n sôn am yr iawn. Ac yna, mae fe yn taro'r hoelen ar ei phen yn hermau yr amheuon y byddai unrhyw un o dras i ddewig, er enghraifft, yn darllen y llythyr mam tro cyntaf yn ei wneud, gan fyny achos bod cyfiawnhad drwy ffydd yn unig, does na ddim modd ymffrostio ger bron Duw. Dim gwahaniaethu rhwng Iddew a chenedl ddyn. Dim anghofio am y grym sydd yn dod drwy'r Efengyl. Gan am henod 4, mae Paul yn troi at y patriarch mawr, yn troi at Abraham yn esiampl. A mae'r benod arbennig yma yn delio gyda ffydd Abraham, yn dweud bod Abraham yn cael ei gyfiawnhau nid oherwydd yr enweidiad, nid oherwydd y gyfraith, wrth gwrs oedd y gyfraith ddim mewn bodolaeth yn amser Abraham, ond
drwy ffydd yn unig, gan ddweud bod ffydd Abraham wedi dod cyn yr enweidiad, bod yr enweidiad yng nghorff Abraham yn arwydd o'i ffyddau, a nid rhywbeth nath greu ffydd ynddo fe. A felly mae Abraham bellach, adnod 11, yn dad i bawb sydd yn meddu ar ffydd heb enweidiad, a chyfiawnder felly yn cael ei gyddru iddynt. Eto, creu y darlun clir iawn yma, bod pob un yn yr eglwys yn Rhufain, beth bynnag oedd ffydd i tadau a'i mamau nhw, maen nhw gyd bellach ar yr un gwastad, a ninnau ar yr un gwastad hefyd a nhw. Duw yn edrych ar bob un yn ddi-wahân. Am hynny, ar ddechrau pennod 5, am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, fel Abraham gynt, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Yn sefyll yn llawnder gras Duw ac yn llawenhau yn y gobaith o gael rannu a chyfrannu yn ei ogoniant ef. Oherwydd ar hyn y mae Iesu Isus wedi ei wneud. Mae fe wedi ni yn edrych ar y gwrthgyferbyniad yma rhwng adda a Christ. Adda fel cynrychiolydd yr hen ddyn, yr un nath syrthio i bechod, yr un sydd angen achubiaeth a'r dyn perffaith, wrth gwrs, yn gosod allan yn glir ac yn gadarn bod gweithred Iesu Grist yn medru achub y ddynoliaeth gyfan. Mae yna hafaliad mathemategol yn fan hyn yn adnod 18. Dyma'r gymhariaeth gan hynny. Fel y daeth collfarn ar y ddynolryw i gyd trwy un weithred y drosedd, felly hefyd y daeth cyfiawnhad sy'n esgor ar fywyd i'r ddynolryw i gyd trwy un weithred o gyfiawnder. Mae Paul wedi ni yn dychmygu ym mhennod 6 bod rhywun yn mynd i herio fe ar y pwynt arbennig yma. Mae yn defnyddio sgiliau rethregol, rhai o'r sgiliau wnaethon ni awgrymu, mae'n bosib iawn, oedd e wedi dysgu yn ystod i addysg i gyflwyno gwrthadl ac yna cyflwyno'r gwir wedi'r gwrthadl arbennig yma. Beth ynte sydd i'w ddweud? A ydym i barhau mewn pechod mwyn i ras amlhau? Ddim ar unrhyw gyfri. Bychnod yn y Beibl Cymraeg newydd. Mae yn nacau unrhyw syniad o'r fath mor gryf a phosibl. Mi fydde unrhyw Gristion, mae Paul yn awgrymu yn ymennod 26 yn fan hyn, yn nacau gwerth i bedydd yn yr hanner cyntaf o'r bennod ac yn nacau gwerth i troedigaeth yn yr ail hanner o'r bennod. Tasen nhw
yn geithion i bechod. Eto, mae'r ddim ar unrhyw gyfrif yn dod yn adnod 15, fel nath yn yr adnod gyntaf. Onid i chi'n gwybod, adnod 16, os ych chi'n ildio eich hunain ag i fuddod ceithwas i rywun, mae ceithion ydych i'r sawl sy'n cael eich i fuddod? Bryn bynnag ydych yn geithion i bechod a marwolaeth yn dilyn, neu'n geithion i fuddod a chyfiawnder yn dilyn. Ond diolch i Dduw, yr ydych chwi a fi'n geithion i bechod, yn nawr wedi rhoi i fuddod calon i'r patrwm hwnnw o athrawiaeth y traddodwyd chwi iddo. Cawswch eich ryddhau o ddiwrth bechod ac eithoch yn geithion i gyfiawnder. Ymygwch hynny am eiliad. Dyna beth i ni yn ôl Paul yn pennod 6 adnod 18. Rydyn ni'n geithion i gyfiawnder. Felly mae Paul yn cyflwyno hyn gam a cham i'w ddarllenwyr. Fel ddwedes i, mae'n cymryd llawer fwy o ofod, llawer fwy o bwyll nag nath yn y llythyr at y Galatiaid, lle mae ond yn medru dweud chwi Galatiaid ffôl. Bellach na, mae yn defnyddio'r sgiliau rithregol yma sydd gyda fe i greu y darlun ffôl yma, bod ceithiwed i bechod yn rhywbeth y medr unrhyw un ystyried yn opsiwn i'r Cristion. Mae'r Cristion, dechrau pennod 7, wedi marw i'r gyfraith. Chi'n cofio'r gwrthgyferbyniad yna yn y llythyr at y Galatiaid hefyd, yn yr un modd ei bod nhw wedi marw i bechod, wedi cael ei ryddhau o gondemniad y gyfraith. Does dim bellach condemniad i'r un sydd yn rydd yng Nghrist. A wedyn, yn ail ran pennod 7, a dyn ni ddim yn gwybod os ta hunangofiant sydd yn digwydd fan hyn, os dyw Paul yn siarad am beth y strygl sydd gyda fe yn ei fywyd ei hunan, pan mae fe'n sôn am bechod yn cyrtrefi yno am ni. Ond mae e'n dweud hyd yn oed yng nghanol y gwrthryfel mewnol yma, bod y gyfraith ddim bellach yn medru reoli y Cristion, gan ei fod hi, gan ei fod ef, yn rydd yn ysbryd glân Duw. Pennod 8 wedyn. Fi'n credu mae nifer o Gristnogion ar hyd yr oesoedd wedi anwylo y bennod yma fel pennod ymhlith y penodau mwyaf y Testament Newydd. A mi fod e mor llawn yn sôn am fywyd Duw yn yr ysbryd glân. Mae gweinidogaeth yr ysbryd yn ryddhau ni, yn byw yno am ni, yn roddi bywyd i ni, yn harwain ni ar llwybrau hunan ddisgyblaeth, yn tystio yn hysbryd ninnau, yn bod ni'n blant i Dduw. Ac yn helpu ni yn ein gweddiau.
Mae'r ysbryd yn atgoffa ni yn bod ni yn blant i Dduw. Adnod 15. A mae pawb sy'n cael ei harwen gan ysbryd Duw yn blant Duw, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofon yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad, yr ydym trwyddo yn llefen, Aba, Dad. A mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ystiolaethu a'n hysbryd ni yn bod yn blant i Dduw, ac os plant, etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd-etifeddion â Christ, os yn wir, yr ydym yn cyfrannogi oedd ddioddefaint ef, mwyn cyfrannogi o'i ogoniant hefyd. Ac yn y cyfamser, y mae fel taser greadigaeth gyfan yn ochennaid gyda ni wrth i'r greadigaeth aros gyda ni am yn ryddhau yn llwyr fel plant i Dduw. Ac yna, reit ar gwt pennod 8, dwi'm yn credu bod llawer o yngladdau yn mynd hibo heb mod i'n defnyddio adnodau 31 i 39 o Rhufeiniaid 8. A fel awgrymes i wythnos diwetha, pam mae Paul yn rhoi i hunangofiant i hunan, mae'n bosib pam mae fe yn sôn yn adnod 35 am orthrymder erlyd, newyn, noethni, peryg, cleddyf, bod yn sôn amdano fe ei hunan yn fanna. Ond wedyn mae fe'n dweud, pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist. Sdim o'r pethau yma yn mynd i'n gwahanu ni, oherwydd mae Duw yn caru ni gwmynt ac yna yn cyrraedd y crescendo yna, reit ar diwedd y bennod. Rwy'n gwbl sicr na all, na gangau, na geinios, na gangylion, na thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, na uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. 15 yn yr adnodau yna, 15 sicrwydd yw ddarllenwyr bod cariad Duw yn dal ni drwy bob peth, bod cariad Duw yn ddisyfl ac does dim yn medru yn gwahanu ni oddi wrtho fe. Mae rai ysgolheigion wedi dweud bod yr 8 bennod gyda yna, ond yn ragabadrodd i'r hyn mae fe'n delio gyda nhw yn benodau 9, 10 ac 11. Falle bod hwnnw yn gorddweud, dweud y gwir, ond mae'r ysgolheigion sydd yn dweud ta ragamadrodd oedd hynny yn gwneud hynny ar sail y ffaith bod pennod 9, 10 ac 11 yn mynd i'r afael ar cwestiwn o beth yw perthynas pobl Duw cyfamod yr Hen Testament, y Beibl Hebraeg, a'r pobl Dduw y Testament Newydd. A mae Paul yn y penodau arbennig hyn yn sôn am y ffaith bod Duw bob amser yn cadw at ei gyfamod. A mae yn gobeithio y bydd yna weddill yn cyfodi o Israel hefyd. Yn dweud hynny, mae e'n dweud bod e'n fodlon roi hibo i gadwedigaeth ei hunan mwyn bod pobl Israel yn gadwedig hefyd. Mae e mor bwysig iddo fe
bod i bobl i hun, pobl i hil i hunan yn gadwedig ac yn cael i hadfer hefyd. Adnod 33 o benod 11. O ddyfnder cyfoeth Duw. Mae Paul wedi sôn am y pethau mae i gyd nawr yn torri mas i fawl. O ddyfnder cyfoeth Duw a'i ddoethineb a'i wybodaeth. Mor anchwiliadwy i farnedigaethau, mor anolreiniadwy i ffyrdd. Oherwydd pwy adnabu feddwl yr arglwydd? Pwy a fi'n i gynghoref, pwy a chybodd y blaen arno ar rodd i gael rodd yn ôl ganddo. Oherwydd ohono ef, a thrwyddo ef, ac iddo ef, y mae pob peth, iddo ef, y bôr gogoniant am byth. Amen. Wedyn ni, mae e'n troi i benod 12, lle roedd astudiaeth Feiblaidd yr Gwynidogion, dydd Iau diwetha, gas i longddryllio pan wnaethon ni bipo i weld beth oedd yn y benod nesa. Gan fod Paul bellach wedi sefydlu y ffaith bod pobl Dduw yn gadwedig a bod Duw bob amser yn cadw i addewidion, i bobl cyfamod y Beibl Hebraeg gyda chyfamod y Testament Newydd. Mae'n troi ymhenod 12 at rai o'r ffyrdd ymarferol y bydd hynny yn effeithio ar ein bywydau ni. Mae e'n mynd i edrych yn eitha manwl ar ein perthynas ni gyda phobl eraill oddi fewn i'r eglwys ac oddi fewn i'r gymdeithas ar y cyfan. Am hynny, ar ddechrau penod 12, am hynny, am fod penod 9, 10 ac 11, yr holl bobl sy'n dilyn Duw yn Iesu Grist yn gadwedig, yr wyddwn ymbil arnoch. A fe'n cyfarch i ddarllenwyr yn gyfeillion brodyr yn yr hen gyfieithiad. Mae e mor hi a gwneud hynny bod e ddim wedi cwrdd â nhw. Mae'n eu cyfarch nhw fel cyfeillion. Ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly y rowch iddo addoliad ysbrydol. Mae aberth Crist y groes wedi dwyn i ben ar holl drefen aberthol y deml, ond nawr pobl Dduw sydd yn ymgyflwyno i hunain fel ebyrth byw. Dyna beth yw addoliad go iawn. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. A mae'n mynd wedyn i roi enghreifftiau o beth yw ystyr y trawsffurfio meddwl yma. Chi'n cofio bod yna broblemau yn Rhufein? Chi'n cofio bod yna gwmpo mas? Wel, mae e nawr yn mynd i'r rafel a siwt mae dygymod, siwt mae datrys rai o'r sefyllfaoedd hyn. Yn rinwedd y gras y mae Duw wedi roi i mi, rwy'n dweud wrth bawb un yn eich plith am bido a gyfri hun yn well nag y dylid i gyfri. Don't put yourself down, ond pidwch ymffrostio ynddo eich hunain chwaith, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi roi i bob un.
Ac yna mae yn mynd i un o'r ddisgrifiadau hynny ynglyn â chorff Iesu a'r eglwys, corff Crist, yn un lle mae'r aelodau i gyd yn gorfod cydynnu a'i gilydd. Ac yn annog y darllenwyr yn Rhufain i arfer y doniau y mae Duw wedi roi iddyn nhw. Ac yna mae'n sôn yn ail hanner pennod 11 a 2 am reolau y bywyd Cristnogol, rai o'r reolau oedd i fewn i'r eglwys yno yn Rhufain. Bydded eich cariad yn ddiragrydd, byddwch resog eich serch at eich gilydd, yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd llawen hewch, safwch yn gadarn, daliwch ati i weddio. Ysgrifennu'r geiriau yma, gofiwch, i eglwys sydd yn mynd i fynd drwy erledigaeth lem ymhen rhyw 6 mlynedd o dan yr ymerawdwr Nero. Cyfrannwch at reidiau'r saint, byddwch barod a lletygarwch ac yn y blaen. Ond yna, adnod 14, bendithiwch y rai sy'n eich erlyd. Bendithiwch heb felltithio byth. Roedd y Cristnogion hyn yn gwybod beth oedd erledigaeth. Roedden nhw wedi bod drwy erledigaeth o dan yr ymerawdwr Claudius yn barod. Ond nhw'n gwybod pa fath dehiryn oedd Nero cyn iddo fe ddechrau i erledigaeth lem yn ei herbyn nhw yn 64 oed Crist. Mae fe'n dweud, bendithiwch y rai sy'n eich erlyd. A wedyn, rydyn ni'n troi at bennod 13. Nawr hwn nath baglu yn trafodaeth ni ddydd Iau diwetha. Mae'n rhaid i bob un ymostwng i'r awdurdod sy'n ben. Oherwydd nid oes awdurdod heb i Dduw i sefydlu, ac y mae'r awdurdodau sydd ohoni wedi i sefydlu gan Dduw. Am hynny y mae'r sawl sy'n gwrthsefyll y fath awdurdod yn gwrthwynebu sefydliad sydd o Dduw, ac y mae'r cyfryw yn sicr o dynnu barn arnynt ei hunain. Ac yna ymlaen i adnod 5. Felly y mae'n reidrwydd arnom ymostwng. Nid yn unig o achos y digofaint, ond a hefyd achos cydwybod. Dyna pam hefyd yr ydych yn cael ei trethu. Oherwydd gwasanaeth Duw y mae'r awdurdodau wrth fod yn gwasanaethu Duw y mae'r awdurdodau wrth fod yn ddyfal yn y gwaith hwn. Talwch i bob un ohonynt beth bynnag sy'n ddyledus, boed dreth, boed doll, boed barch, boed anrydedd. Annog mae Paul yn fan hyn ddinasyddiaeth cydwybodol. Y ffaith bod angen i ni fod yn ddinasyddion cydwybodol lle bynnag yr ni, lles y gymdeithas lle ni yn byw, i beidio bod yn rai sydd yn creu twrw yn ddi-angen. Nawr mae sawl ffordd gwahanol o edrych ar y darn arbennig yma. Mae rai ysgolheigion wedi awgrymu bod Paul yn ysgrifennu yn unig i'w gyfnod ei hunan. Taw cefndir y cyfnod sydd yn gefndir i'r ysgrifennu yn fan hyn a bod y geiriau yma ddim yn berthnasol i bob oes. A maen nhw'n dweud hynny oherwydd yn 57-58 oed Crist oedd Claudius bellach yn ei fedd, a maen nhw'n awgrymu nad oedd Nero wedi amlygu
i ddannedd fel petai, fel ymerawdwr treisgar digywilydd y daeth i ddangos ei hunan maes o law. Byddwch chi wedi gweld hynny yn sawl drama siwr o fod ynglyn ag ymerodraeth Nero. Doedd e ddim yn gymeriad hoffus tu hwnt, a hyd yn oed yn y tân mawr yn 64 oed Crist, yr awgrym oedd bod Nero wrthi yn canu i grwth tra bod Rhufein yn llosgi o'i gwmpas. A felly maen nhw'n awgrymu bod Paul yn ysgrifennu hwn yn y cyfnod rhwng marw Claudius a'r amser yma Nero yn troi yn unben treisgar, ac yn awgrymu, wel, y ffordd i chithau nawr sydd wedi bod yn alltudion o Rhufein a bellach siathre yn Rhufein i ddangos eich bod chi wirioneddol yn deyrngar, yw eich bod chi yn cadw at y rheolau. Bod chi ddim yn codi'ch pennau'n rhy amlwg, yn creu twrw, yn creu trwbl, eich bod chi'n talu'ch trethu, eich bod chi'n talu'ch tollau, eich bod chi'n dangos parch, eich bod chi'n dangos anrydedd. Felly, yr awgrym yn fyna yw darn wedi cael ei ysgrifennu i bwrpas ac i amser. Oedd hanner cynta Rhufeiniaid 13. Ond mae ysgolheigion eraill wedi ni sy'n dweud, wel, na, di ni ddim eisiau dweud ta o'i os a'i amser ei hunan oedd Paul yn ysgrifennu, bod angen i ni ym mhob oes, ym mhob cyfnod, i gymryd beth mae Paul yn dweud fan hyn o ddifri. Oni bai bod yr ymerodraeth, oni bai bod y wladwriaeth yn cymryd arni hi hunan hawliau nad oes hawl ganddi i'w cymryd. Mewn geiriau eraill, maen nhw yn cymryd geiriau Crist o ddifri ynglyn â roddi i Gesar, yr hyn yw eiddo Cesar, ac i ddiw yr hyn yw eiddo Duw. Mewn geiriau eraill, roi'r hyn sydd yn ddyledus i'r ymerawdwr a dim mwy na hynny. Mae John Stott, er enghraifft, wrth edrych ar y darn arbennig yma, yn awgrymu na bydde Paul byth yn awgrymu bod rhaid i ni i fyddhau i bob Caligula, pob Herod, pob Nero, pob Domitian, y sawl o ddamerlyd pobl dduw heb sefyll yn eu herbyn nhw. Fi'n gwybod o edrych ar hanes De Affrica bod rai o arlywyddion apartheid, cyfnod apartheid De Affrica, wedi dwlu ar y darn yma yn Rhufeiniaid 13. A pryd bynnag y bydde rhywun yn mynd i weld un o'r arlywyddion i ddadlau dros hawliau i'r bobl croenddu a chroenfrown, mi bydde'r arlywyddion yn troi at y darn yma o Rhufeiniaid 13 a dweud, mae amser nawr i chi wrando ar yr hyn sydd â fi ddweudwch chi, bod rhaid i bob un i wrando ar beth mae'r arlywydd yn ei ddweud, beth mae'r wladwriaeth yn ei ddweud. Ond fel y gwyddom ni, wrth gwrs, roedd bobl fel y diweddar archesgob Desmond Tutu yn fodlon sefyll i fyny i'r arlywyddion a dweud, na, os ych chithau yn mynd tu hwnt i gyfraith Duw, yn trosmesu cyfraith Duw sydd yn ben arnom ni. A fel ddwedodd Pedr wrth y Sanhedrin yn Actau 5 adnod 29, rhaid i fyddhau i dduw, nid i ddynion. Mae'r hanes yn cael ei ddweud nôl yn 1957, pan oedd Henrik Verwoerd, ddath maes o law wrth gwrs yn arlywydd yn Ne Affrica,
eisiau cyflwyno cyfraith, fydde wedi selio apartheid y mywyd yr eglwys, yn neud yn siŵr bod pob eglwys yn gorfod cael ei rannu o ran hil y bobl oedd yn mynd i'r cwrdd. Mi nath archesgob Cape Town ar y pryd, Geoffrey Clayton, fynd i weld Hendrik Verwoerd, a dweutho fe yn esmwyth ei lais na fydde yr eglwys yn fodlon i fyddhau i unrhyw gyfraith o'r fath. Sgrifennodd e'r geiriau hyn, tasau y gyfraith yn dod i fodolaeth yn 1957, the church would be unable to obey it or to counsel our clergy and people to do so. A tristwch y peth nôl yn 1957 yw diwrnod ar ôl i yr archesgob Clayton ysgrifennu'r geiriau hyn at Hendrik Verwoerd, mi nath e farw. Falle oherwydd y poen a'r straen o ddangos annifuddod sifil i'r awdurdodau yn ei wlad ei hun. Felly, dyna pennod 13 a'r ffaith ei fod e wedi achosi problemau i ninnau fel gweinidogion yr annibynwyr, ond a berws y problemau i fi, achos fi'n gwybod, fi wedi pregethu ar y darn hwnnw, sawl gwaith a dweud y gwir yn ystod yn weinidogaeth, a wedi gorfod edrych ar y peth o ddifri calon a meddwl, wel, lle rin ni fan hyn ar Bontre Fechan y 1962? Lle rin ni yn fan hyn yn sefyll i fyny i'r bobl sydd yn mynnu ta'r wladwriaeth, beth bynnag maen nhw yn ei ddweud sydd yn ben. Lle rin ni yn fan hyn yn ceisio tangnefedd yn byd, yn wyneb militariaeth, yn gorwedd i lawr y maes awyr Aberporth i stopio y drons rhag hedfan. Os oes rhaid i fyddhau'r llywodraethwyr, beth yw penllanw hynny a goblygiadau hynny i'n tystiolaeth ni fel Cristnogion. Wedyn ni, mae yna reolau pellach eto oddi fewn i'r eglwys. Mae yna drafodaeth ar y Cristnogion sydd yn cael ei ystyried yn rai cryf a'r rai sydd yn cael ei ystyried yn rai gwan. O ran dau beth, o ran y bwydydd maen nhw'n medru bwyta, mae rai yn amlwg oddi fewn i'r eglwys yn Rhufain sydd yn mynnu bod rhaid cadw at cyfreithiau a reolau glanweithdra bwyd Iddewig, a mae rai eraill wedyn ni sydd yn dweud, na, rydyn ni'n dod o dras gwahanol, pam yn rhaid i ni fyddhau i'r reolau arbennig yma. Dyna'r un achos o anghydfod, a'r achos arall o anghydfod wedyn ni oedd rai yn dweud bod rhaid cadw at y gwyliau Iddewig, ac yn dweud bod nhw'n rhan o'i dealltwriaeth nhw o'r ffydd i wneud hynny. Ond mae Paul yn dweud, peidiwch o'r naill garfan na'r llall bwyntio bysedd ar eich gilydd, rydych chi gyd yn iawn. Rydych chi gyd i ddilyn y trywydd sydd yn iawn i chi yn nhermau y chymlyniad. Adnod 19 o benod 14. Felly gadewch i ni geisio'r pethau sy'n arwain i heddwch ac yn adeiladu perthynas gadarn a'n gilydd. Peidiwch a thynnu i lawr o achos bwyd yr hyn a wnaeth Duw. Felly mae e'n
ceisio darbwyllo i ddarllenwyr yn Rhufain i edrych a chydbwysedd iach ar y cwestiynau yma sydd ddim yn greiddiol i'r ffydd, sydd ddim yn rhan ganolog o'r ffydd, ond yn hytrach yn bethau ymylol. Dyw'r pethau ymylol mae Paul yn dweud ddim i amharu ar eich perthynas chi a'ch gilydd. Pennod 15, mae'n ddyletswydd arnom ni, y rai cyrif, oddef gwendidau'r rhai sy'n eiddil i cydwybod, a pheidio yn plesio ein hunain. Nid ei blesio ei hun a wnaeth Crist, adnod 3, i'r gwrthwyneb fel y mae'n ysgrifenedig, y mae gwaradwyd y rai oedd yn dy waradwyddo di wedi syrthio arna fi. Felly mae e'n troi y neges yma o oddef ein gilydd nôl at beth sydd yn greiddiol i'r Efengyl, sef fod Iesu Grist wedi rhoi ei fywyd ei hun dros bob un a gred ynddo ef. Wedyn, y darnau olaf yma, y Comisiwn Cenhadol sydd gan Paul, ei fwriad a bydd i'n mynd trwy hyn yn barod gyda chi, bwriad Paul i ymweld ar Rhufain. Mae e'n rhoi i gynlluniau teithio i'r Rhufeiniaid yn fan hyn. Mae rai fersiynau wedyn ni o lythyr Paul at y Rhufeiniaid yn cwpla ar ddiwedd pennod 15. Mae rai yn cwpla ar ddiwedd pennod 15, ond yn rhoi y fawlwers sydd yn dod o ddiwedd pennod 16 fel coda, fel cynffon i bennod 15, ac wrth gwrs hefyd mae yna nifer o fersiynau sydd yn cynnwys pennod 16 hefyd. Mae'r ysgolheigion yn awgrymu taw reswm am hynny yw fod corff pennod 16 yn gyfarchion at Gristnogion penodol yn Rhufain. Mae Paul wedi dod ar eu traws nhw yn ystod i wynedogaeth a'i deithiau, a bod fersiynau o'r llythyr at y Rhufeiniaid wedi bod yn cylchredeg yn ystod y canrifoedd cyntaf yn yr eglwysi, heb pennod 16, am bod yr awgrym wedi cael ei wneud bod cynnwys y llythyr yn perthyn i'r holl eglwysi, a bod pennod 16 yr rhan fwyaf ohono fe yn ddiwerth i'r rhan fwyaf o'r eglwysi, achos bod 25-26 o enwau penodol yn fan hyn. Ond rydyn ni anffodus bod yr holl enwau yma dan ni, achos rydyn ni'n gallu gweld yr rychwant o gredinwyr oedd yno yn Rhufain, bod nhw yn dod o dras Iddewig neu o dras Groegaidd, bod nhw yn wragedd ac yn ddynion gyda'i gilydd, bod rai yn fan hyn gwragedd yn yr awgrym bod yna swyddogaethau pwysig iawn gyda nhw oddi fewn i'r eglwys yno yn Rhufain, sydd yn gwrthweud wrth gwrs peth o'r traddodiadau ddaeth maes o law yn awgrymu ta dim ond rôl dynion oedd arwain oddi fewn i eglwysi Iesu Grist. Mae'r epistol yn gwbla man lle ddechreuodd fel awgrymau sy'n reit ar y top, gyda maulwers, gyda mawl gan i Dduw, yn atgoffa bob un a ddarllen y llythyr arbennig hwn, bod Duw wedi cyflawni yn Iesu ei ddibenion graslon ef iechawdwriaeth pobl y byd. Fi'n mynd i gwpla fyna, a fi newydd weld y cloc. Sori bod fi wedi siarad
beth amser maith a ddim gadael eich i gael cyfle i siarad. Cwestiynau, sylwadau. So chi'n cysgu, fi'n gweld eich wynebau chi na? Dwi ddim yn gweld yn wyneb yn unan, cofiwch fi di rewi, felly fi'n gobeithio bod chi'n gweld fi. Fi'n clywed cloc rhywun, ond dim lleisiau. Cloc Glenys sy'n fyna? Yndw mi ydw i yna. Na, mae'n dawel yma. Cloc Nerys, felly. Na. Cloc Maria? Na. O, bod ddim yn gwybod cloc pwy te. Yn amgueddfa genedlaethol o bosib, O, nid oes ond tipiadau'r cloc, a oedd i cartref pawb. unrhyw sylw? Nagos. O, reit, oce. Felly, cyn i ni gloi, a na i ymddihiro na nes i hyn yn glir wythnos diwetha, 6 sesiwn sydd yn y gyfres arbennig yma. Felly, mi fyddwn ni yn cyfarfod pob nos Fercher tan y 3 ar 20 o Fawrth am 7 o'r gloch. Felly, os ydych chi ddim yn gallu dod i pob sesiwn, pidwch a becso, dim ond bod fi'n cofio i recordio, mi fydd y sesiynau yma i gyd wedi i recordio hefyd. Os nag oes rhywun eisiau camu mewn i'r seiad, fe newn ni gloi mewn gweddi. Gnewch i ni weddio. Rydyn ni yn diolch i ti, o arglwydd, am y gras yna sydd yn ymestyn tuag ato ni ag at y ddynolryw gyfan yn Iesu Grist, dy fab. Diolch ei fod ef wedi marw drosom ni, tra roedden ni o hyd yn elynion i ti. Dy fod ti wedi ymostwng i bechaduriaid yn Iesu dy fab, a wedi trwy yn ei wad ef yn gwneud ni yn ffrindiau i ti. Diolch o arglwydd, a boed i'r geiriau hyn o'r llythyr arbennig yma fod yn balm i'r enaid a'n nerthu ni ar hyd yn llwybr gyda ti. Cadw ni yn ddiogel yno, os gweled di'n dda, a mi ni weddio'r pethau yma i gyd yn enw Iesu. Amen. Amen.